Tere, te vaatate Uhna TV-d, minu nimi Risto Kongi ja täna me püüdsime kinni Uhna põhikooli õpilase. Tere! Tere! Kuidas Uhna koolis meeldib? Päris hea on olla. Kas söögid on head? Jah, päris head. Et kõik on muidu hästi Uhna koolis? Jah. Et probleemi ei ole? Ei. Mis sulle meeldib Uhna koolis kõige rohkem? Paremad söögid kui Inglismaal. Paremad söögid, jah? Jah. Aha. Aga millised söögid siin, kas praed on kõige paremad, kas supid, magustoidud või kuidas? Praed. Et praed on kõige parem. Ja. Aga praegu siis ei oskagi midagi küsida rohkem, et aitäh. Jah. Et siis praeguseks siis kõik. Nägem.